Sport. I gej. Akcja. Gruby, dawaj na bramkę. Ej, dobra, ale nie ma stałej pedy. Jestem mocny i nie ma stałej pedy. Gruby, nie bój się piłki. Akcja. Zmiana. Gruby, specjalnie wpuściłeś. Stoisz jeszcze jedno. Akcja. Mama, rzuć picie. Akcja. Jeszcze raz. Dobra. Gramy na dachie, nie ma wysoki. Wyślij mi Explosion przez brutasę. Dobra. Akcja. Proszę pani, wyjdzie Mati? Akcja. Jak Mati przyjdzie do nas, mamy sobie skład. No Mati, weź! Raka maka pał. Akcja. Mati! Filtraj trawę, troszeczkę idzie. Gramy moją. Nie, ty masz flaka. Gramy moją. Nie, ty masz kamień. Dobra, chłopaki. Muszę już kurwa. No masz... Dobra, chłopaki. Muszę już spadać. Ale piłkę zostaw.